Хьо ма чӀогӀа настроение йоцуш ву тахана. Артур, настроение хӀун аьлла хир ю? КӀор ца йина хӀара жизнь, хӀара проблемаш, хӀара декхарш. Хотя бы цхьа жима детство юхаялийша хилар. Хьан волахь соьца, Саня? Ден. Хьан волахь, хьан волахь. Белые снежинки кружатся с утра. It's been a long ДӀа ма ца веда вайша? without you, my friend. Кхетта. I'll see you again. Здравствуйте, молодцы, что пришло? Что будете хотеть? Нохчийн мотт хаьий хьуна? Ага, брат, марша вогӀийла торговая база Дадаевчу. Дера марша. Кхин плитка юй шуьгахь? Шуьгахь ма ала, брат. Вайгахь ала. Вай ма ю хӀара Дадаева база. Йолуш ю вайгахь плитка. Хьо гойту. Хьажал, иштта йоккха выбор кафель ю-кх вайгахь. А, чӀогӀа хаза кафель ю. Делахь ю-кх. А обойш юй шуьгахь? Ӏале, ю шуьгахь, элакъа. Ма ала шуьгахь, халахуьйту тӀе. Вайгахь ала, вай ю хӀара база. Вайгахь обойш йолуш ю. Хьавола гойту хьуна. Самое главное, хӀун ду хаьий? ХӀара обойш инзаре йорах ю вайгахь. Гуш ду. А отопление юй? Хьаьнгахь? Вайгахь. О, хӀинца хьан мо вайгахь отопление йолуш ю, хьавола гойту хьуна. А шурупаш? Ӏале, ю дӀагуллакха, шу бах. Шурупаш яц шу, вай рупаш ю, йолуш ю уьш, хьавола. В честь священного месяца Рамадан торговая база «Дадаев» объявляет грандиозные скидки на весь ассортимент товара. Хьавола, тенкочу расчёт ца эцна, боллер яц. Собар де. Тхан ма ала, вай ала, вай ма юй. Собар де. Ген мо, хьавола, озо. Хьавола расчёт е. Кхузахь еза яц всё равно. Когда пришёл в зал после долгого перерыва. Салам алейкум. Хьо ма азал. Хьуна хӀун хилла? Цомгуш-м ца хилла. Хозяйка ям ца йойту маьццан. Хьо ма азал. Хьо ма азал. Хьо ма азал. Братишка, хӀума-м ца хилла, ма азал. Хьо ма азал. Алей, лая. Ма дика форме вара хьо, ма чӀогӀа азал. Хьо ма азал. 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 В общем, не обращайте внимания, просто тренируйтесь, а форма, она придёт. Ва алейкум салам. Артур, а ма азал? Вай шпак тас шу дас. ХӀара хьан дина? Шайн-шайн ден дакъаш дӀаш, хӀара хьан дина бо аша? Ас цхьаъ шуьшна ара кхуьссуш ю шун мушка, хьуна хаьа арахь муха хуьлу. Хьан ала бакъдерг? Хьан дина? You can get it if you really want. You can get it if you really want. You can get it if you really want, but you must try. Try and try, try and try. You'll succeed at last. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.